xêr. Ma hîrê alvoz unca ameyme pêser, na hefte unca se bî, se nêbî, sima de qesey keme, xebera to esta de. Sima ke ma kot gos danê, ez wazon ke vajîne ra ve ma ve xêr. Xêr ve selamet. Gost wek na vake ama tu ki tanî van vazî xêr ve selamet. Nika ez zonon ke meyman, alvozê ma ki wazenê ke selam sima de ya. Ma bi xêr ya. Ma bi xêr, ma unca ameyme pêhete, bi kelecanê coş, na wextêk derbas keme. Peki ya, nika hora raşt ke na hefte xeylay çîk esto. Unca jê ve her hefte, her hefte ça xunde wek beno, ma zoneme ke dinya de ju şer esto. Yanî name çiqaş ke ci ra nîvame şerê hîrê o, şerê hîrê nika na rozu, yanî xeylay waxto sono ge, ama uska tabî wek Kirmancik, rolê Kirmancik xeylay giran o. Coka her hefte ma kele wek ra xeveru takîp keme se bî. Nika rolê Kirmancî çitur wek bî, yeno pêhete, aver sono. Coka na roj hora raşt ke zaf qîmetlî yê seweta Kirmancik. Nika ma wazeme ke tenê nîne sero qesey bikeme na hefte, se bî hetê Kirmancî de se bî, hetê Sûrîye de se bî, heyet şî Îmrali mi, nîşî mi, dem heyetî Erdoğan de ame pêser, uska pêro se bî, roj da. Na heftek xeylê çîyê muhîm vecay werte. Ma heftoyê virên roza yekşeme ma qesey kerd, ma vake ke gerîlayê azadîye vake ke ma gama ke tarîhî erzeme, ma bişopnê, ma a game dîye. A game de dewleta, yanî hêzê xo Vakurê Kurdîstan ra peyser antî, no eşkera kerd. No çîyo ke zaf muhîm bî. Badê ney Erdoğan heyeta DEM Partîye Îmrali qebul kerde. Na game ke ame vetene. Unca adirbestê Gaza kî devam keno. Şer he gam be gam aslında şerê dînaya hîrêyine hedreyî kenê. Îşte Almanya taya qanun vet, Belçika vet, îyê bînan vet. Haqa şaran dest ra cênê ke budçeya şerî zêde bikerê. Çîyê nîyanên devam kenê. Ya, ho raşt ke dinya de, yanî ta dewlet belkî hanî wertê şer de nîyê, ama ma vîneme ke îk hu kenê pede pede hazir seweta şer, wek kenê, yanî pero kose de nano ro seweta şer, tivançu, topu ayar kenê falan. Çîyo nîyanên esto, tabî na şer de qelbê, yanî Kirmanc qelbê şer der ê her zaman. Pek na Îmrali de, şey, dem heyetî ve, yanî dem heyetî ve Erdoğan ame pêser qesey kerd. Îne zaf çî nîvake ama o wek ra dime vake se rind şîyo. Tenê ma o hesna, Pervîn Buldan vake ke rind şîyo. Ma no ho raşt ke nika wek bîyo mu? To ra gore. Yanî ma ora ra vekî ju çözüm süreci dîye. Tabî o zamanî kî amene pêser qesey kerdene lê jumîn de. O zamanî kî tabî aştîye, haştîye wekê ma o. Umudê ma yo. Umudê ma o. Ya, ma pêro wazeme ke haştîye bibo, ça bibo. Yeme pêser, some, kes nîmireno. Genc nîmirenê, no çîyo, zaf çîyo rind o. O zamanî kî nîbî, nika aştîye tabî kî wazeme ke aştîye bêro. Pekî na dem heyetî sava ke, dem heyetî tuta uska wek dîme? Dem heyetî vake ke ez wek on. Aqilê ma waşte ke ma jûyê, vake no Erdoğan ere kerdo tek o xas çekû ra derbaz kerd. Yanî jêde vergirayî çîyê ke nîvake, saete ke ameyî pêhete, wezîrê karanê ewleyîye Îbrahîm Kalin kî lewe de bî, Efkan Ala lewe de bî. Hanî nî têde pîya waneyên de asenê ama nîne seba ke belî nîyo. Jû kî vake ke heyeta Îmralî Meral Danış Beştaşî, parlamentera DEM Partîya Erzurumî eşkera kerd vake, gere îşte demo ke kilm de heyet de şêro Îmralî de Rayver Apoyî zîyaret bikero. No key beno, hona belî nîyo. Beno nîbeno, o kî belî nîyo. Yanî ma no wextê dî çözüm, yanî dewlete hona nika na ra nîya yena Kurmancî sero qesey kena, ora ra vek amenê pêsero qesey kerdene. Ma zoneme ke aşitîye hên zaf rehet nîna. yanî 40 serr o, 50 serr o ju şer sono, zoneme ke hên ret nîna. Hata nika kî ma hona nîdîyo mesela, haqê da, mesela cezaevi de nêweşey estê, değil mi? Haqa dîne hona nîdê. Yanî hona hata nika ma ju game hetê dewlete ra nîdîya. Ma hona nika, hata nika ju game Game, nika na sero qesey bikeme aslında. Game dîya mi, nîdîya ma? Ma hona nîdîya sankî. Tu nîdîya? Yanî nê, heta nika ma ju game hetê dewlete ra nîdîya. Yanî sera 2010 serrûne de kî vake îşte, yanî çözüm süreci beno, nîya keme, hên keme. Ama dewlete nika gerek şûro heyetê ho birusno Îmralı, hona o nîrusna. Ama hetê Kirmancûne ma game erzenê, gamûnê pîlû erzenê ke dewlete, hanî, tenê mecbur bimano na barış, na çözüm süreci ya kî îşte namê, hanî aştî planî ma aştî biyarê hure dîye. Ama îşte zeke tu vake hona dewlete ju gama xirte hetê xo ra nêeste. Mesela î vanê ke îşte talebê hu ju çik o, vanê ke îşte cezaevi de na ke nêwesê yîne raverdê. Ya. Yîne kî ranêverdenê, hetê pey ra cezaevi tena kenê giran. Îşte koşulunê yîne tena giran. S tîpî kenê ra, Y tîpî kenê ra. Na sewetû ra. Ama umudê ma unca kî esto ke aştî her türlü beno yanî. Ya ma nu wext en rave en qeso viren çik bî, vake ke demokratîk. Yanî serekatî vake demokratîk, yanî Türkiye'de demokrasî vake muhîm o. Bingeyîya her çî nêkerdî. Ma hete ra her roz vîneme ke cayê milet kenê, yanî pêcenê, yanî tamam, Diyarbakır de nî belkî zaf jêde. Nika hanî wertê Kirmancû ve dîne ra belkî de ju aştî esta ama her ca ju Ya, aştî esta. Nîvajîme da, pêdeyîş estê, tenê, hanî vanê ya, o kerda piro. Ya. Ya, yanî hanî keş gam nêesta, her kes hurênda ho der o, her kes hêzdar o huyo. Dewlete gamî nêesta. Dewlete gamî nêesta ya. Het Kirmancû gamî estê tabî. He ya, tabî, dewlete gamî estê. Hetê ma zaf zaf gamî estê. Adirbest îlan kerd, çek ronay, PKK fes kerde. Ya. Game ke wek eşt. Na gam tenê bi goreyê dewleta tirke ez hîn fam kena, nîyamê estine. Bi goreyê dîna yenê erzenê. Dîna de mesela Hamas şî. Îşte werte di hîrê asman de Gazze şîye. Tabî. Yanî wexto ke hetê ma Rayver Apoyî ra pîya gam erzenê, ez hîn fam kena. Yanî dewleta tirke gamî nêerzena, wazena ke ma mîyanê şêr kero, wazena ke ma mîyanê şîdet de bixenekno. Kurdî kî vanê ke ma na şer ra xo bixelesnîme. Ez hîn fam kena. Nêzon sima çi fam kenî? Yanî na ora ra vekî ma hanî, eke mucadela kurdî ke takîb kerde, ma ney vîneme. Her zaman zonenê ke şer de tu bese nîkena zaf çî biyarê, bijêrê. Yanî azadîye ra bese nîkena ca hîra rakerê. Şer, her zaman serekatî vato şer, omrê ho kerdo. Bîyo pir yanî omrê şêr. Coka nika ma vîneme ho raşt ke zaf seweta aşîtî gureyeno. Seweta aşîtî zaf gureyeno, yanî her çî keno, wazeno ke aşîtî rê ca rakero. Ma ez ney nîya vînon. Yanî onca çaba, onca emeyê serokatî sero na aşîtî bena pîl ama hona hata nika ma ju game hetê dewlete ra hora raşt ke nîdîye ama yanî nu wek nîyo, belkî de vîneme zamano teng de, kort de. Yanî ney hona nîzoneme. Yanî dewlete gamî nêestê, ama tenê kerdo sist. Qanûnê ho kerde sist. Mesela cinî sima ke yeno ra sima vîr, cinî îşte asmêna ra rave şî, meclis de bijê Serok Apo vake, ra ra amey. Cinî vejînê meydan, şaro kurd vejîno meydan. Koma Amed ma o zaman qesey kerd. Koma Amed şîye 500 kes amey têhete. Kerdo sist. Yanî o Ama tîverê însan onca kî, yanî ma hanî uyê bînîk dîme, o zaman Amed de bîme, o zamanî kî zaf çî kerdî sist. Dime çîyê bîn bî. Tabî kî na gem umudê mi kî esto ke na aşîtîye yena û toprağanê ma, ma xo rê wertê aşîtî de wekeme. Sima zonenên heterek roza Kobanî ya ewro, zaferê Kobanî yo. Ma wazeme ke ju ara biderîme, na vera ra dime tenê Kobanî sero qesey bikeme. Ya. Ya Kobanî, ho raşt ke xeylayê ca giran esto, hemîk neredeyse 10 ser nara, 11 ser nara rave bî. Ma tabî o yeno ra ma vîr, her çî aqlê ma der o, hafıza ma der o. Kobanî de çi bî, çi nîbî? Ya ma ke qalê Kobanê kerd, gerek rave qalê Arîn Mîrxanê keme ez ke vaj. Arîn Mîrxanê kam bîye, ça uza ho feda kerd. Ney bizonîme ke çunkî no, hanî ma tika hîrê cinî me, Arîn Mîrxanê kî sota cinû aslında zaf cao pîl der a. Sadece sota cinû Kirmancû nî, sota cinû dîna aslında ju sembol a artık Arîn Mîrxanê. Arîn Mîrxanê sera 2014 de wexto ke IŞİD wast ke Kobanê destê hu kero, bin destê hu kero, ay kî uza YPJ de bîye. Eskera YPJ bîye aslında. Uza o tepeyê Miştinan Kobanê IŞİD ame ke bijero, a nîverda ke alvozunê ho bikisê. Alvozo pêro rusnay, uza mende, peyser mende. Uza hu feda kerd, ama ke hu şehîd kerd. Zaf tên IŞİD hetê dismen ra kî zaf tên pîya kişt. Na sewet ra kî, hanî Kobanê aslında o Miştiyan, têkoşîna cinîyan kî. Miştiyan, girê Miştiyan nîyame ward. Yanî IŞİD bes nîkerd ke binê destê ho kero. Îşte Kobanê ewro roza Kobanê ya, ça roza Kobanê ya, ey kî aslında nejdîyê 100 jêde dewlete ra pîya milet ame pêser. Îşte profesor ame pêser, sanatçı, na kitabı yazmış kenê î, ewro roza Kobanê îlane kerde. Çünkü aslında IŞİD ke Kobanê de yine bese mekerdêne vindarnê, IŞİD hetê Tirkîya ra kî amêne, hetê Rojava ra kî şîyêne. O yine uza tek qoru nîkerd. Sarê Kirmancu, sarê Kirmancunê Tirkîya, hetê Sûrîya î qoru kerd. Yanî yeno ra mi vîr o zaman, dinya de IŞİD, yanî IŞİD ra milet tersenê. Ça tersenê IŞİD îşte, mesela hu peqnenê, nîyo se kerdene, dinya de her ca de neredeyse eylemê IŞİD bî. Coka no IŞİD yanî milet tersnay. Kobanî de o tersê hu şî. Tersê milet aslında IŞİD ra şî. Çünkü dinya de artık milet ame tever. Dinya de eylemê ke IŞİD ra, hanî vatêne ke IŞİD peyser vindero, IŞİD mîyero diye, eylem tenena bî jêde. Ju Kobanî ça önemli, aslında hetê eskerê IŞİD zaf tên bî. Zaf kalabalık amey Kobanî. Vake ma uza ceme, çünkü uza zaf ca önemli yo. Ama îyê ma îşte YPJ, YPG zaf senik bî. Oncak yanî hên xirt bî ke hanî virêne ma vanê ya, cigera ho di salata. Pêro kî hên bî, nîverda ke uza hanî bindest kero. Nîverda ke bindest kuyo, uza xoverdarîye hanî tank bî, top bî, dewleta tirke peyde bîye. Hêzê mîyanê netewî taê peyde bî. Yanî wastêne ke milet şar biderê tersnayene. Îşte Musul de dest pê kerd zî, Şengal de vejay. Şengal de kot zî, verê xo da aslında Tirkîya. Tirkîya yî çarnay verê xo da Kobanî. Kobanî de ke têkoşîna ciwananê kurdan zêde bîye, dîna kî paştîye dê ci, dîna fermek vake, hanî 300, 100 ten welat ra milet bî top, roza çalakîya hemdemîya dîna îlan, Kobanî îlan kerde. Ya. Na roje jê xeleşayîşê Kobanî yeno name kerdene. Yanî ma bese keme ke o, hanî roza Kobanî nîya kî bese keme uwe keme. Sadece uska teyna Kirmanc ve wertê IŞİD ra nîbî. Yanî o sembol bî bence. Çünkü IŞİD çi temsil keno? IŞİD tarî temsil keno. Tarî pêro, pêro rengu orte ho de keno vînd. Dîna nê ra tersê yanî. Çünkü o zaman IŞİD nîya sankî zaf xirt bî, boverê milet de zaf xirt vinetene. Yanî hên aqilê milet de, sadece nika Türkiye de nî, Orta Doğu de nî, her ca de IŞİD yanî tersê milet bî. Ama uska se kerd, mesela Arîn Mîrkan, şexsê Arîn Mîrkan de o tersê milet kerd parçe. Yanî o zaman dî ke însan IŞİDî kî bese keme ma vindarneme. Vindarneme, hatta ma hanî IŞİD bese keme keme vînd. Coke kî o roze ho raşt kî zaf qîmetlî bîye, hata na roze kî, a roze ve na roze ra yenê wekerdane. Tabî o zaman belkî namê azadîye, mücadele Kirmancu dîna de kî amê qewul kerdene ve dîna aslında Kirmancu rê çîyê dêndar o, çi dêndar o, o ters sikit ya. Yoksa o ters ra, hanî, vanê ya, mesela ters însan zaf çî kerdane. Yanî IŞİD ame tika her kes belkî de rameno sono. Çünkü sankî zaf xirt bî, hên qesey kerdene, dünya medya de, dünya de kêm bî. Yanî o sikit, o kerd parçe. Yanî dünya aslında Arîn Mîrkanî rê, savaşçîyê Kobanî de îyê ke hayato kerd bî. Aslında zaf çî dêndar ê. Yanî dünya ma kî dêndar me. Ez vana ma kî dêndar me. Çünkü îyê ke nîvindarnenê, Alevî, Kurd hedef de bî, îyê ke demokratî, îyê ke tenê dîna dûrî, îyê heme, yine vake ma îşte Îslamîyet îlan keme ve bi goreyê Îslamîyet dîna avan kenîme. Nika yeno aqilê ma însan Colanî çiqaş demokrat o, çiqaş îne ra dûr o, ama dewlete, heme dewletî paştîya îne der o unca. Na alozî wazenê tenê derg kerê. Yanî tenê dîna aslında di rîye, di rîyê dîna estê, hetê de vana ma demokrat me, hetê bîn de vana çîyê bîn bîn de kenê. DAIŞ kam, divanse kam gureyt, tankê kam bî? Mesela Şengal de hevalê ma tika rê vanê ke hona ke Şengal nîyamê, hêza Iraq têde ho apey ant. Yeno ra sima vîr nêzon, cinîke, ju rojnamevan esta, Berfî vana ya sima sonê koyî, sima kayt ramenî, Şengalê de pers kena. Hona ke înî amê, înî teslîmê înî kerd, vato ke Îran, Iraq ma ra vato ke divançûnê ho kî tey biyarê. Şarê Şengalî sono, minete kenê, vanê ke sima sonê şêrê, tenê çî ma rê ca verdê. Hêzê îşte çeku verdê, divançû verdê, her çî benê. Çünkü vanê ke hedef bî. A roze ra ameyme na roze, na roze kî wana kurd xeleşîyeme, nîxeleşîyeme, wana belî nîyo ama o wek ra xeleşayme yanî. O kel de ma nîşîme. Ya o zaman ho raşt ke însan ke o dem de şî qesey kerd, zaf xeyla çî yenê aqlê însan, xeyla wek keno. Tabî o dönem de Türkiye de xeyla direniş bî, boverê IŞİD ra. Nika ho, ya tabî no qederê Kirmancûn o, nîzoneme, tabî ha ju şarkî de var ya, no qederê ma nîyo, Ozan Serhat hatta ma hefte virênî gosta, no qederê ma nîyo tabî kî. Yan qederê ma ebe Kirmanc her zaman xo rê wek kenê, lingu sere vindenê, geane canê ho ra na ra ra sonê, geane wek. Ma Îran de ko raşt ke xeyla direnişê, mücadele Kirmancû vîneme. Îran, o wexte qesey kerd, ma Kobanî de qesey kerd, Îran ama aqilê ma. Îran ho raşt ke xeyla direniş bî, soda Kirmancu. Nika Îran sero ke ma duşmîs me, uska tabî di heftêk ju savaş bî. Îsraîl ame Îran de müdahale Îsraîl bîye. Ora dime Îran sankî tenêna wekê hu, destê hu kerd pir. Yanî tenêna kerd pir giran sero Kirmancu de, sero, ya hete ra mesela, tu sata bîne vake ya. Nu di het der o. Yanî di het, ju het de ta ca wazenê ke çelişkî wazenê. Yanî nu hanî ma wektek vîneme. Ke kitab gune, Orta Doğu de her zaman ju çelişkî wazenê ke uska ta savaş bivê, ta çi bivê, îk uska de hanî divan no burosne ya da çik ya da çik. Petrol ret ret vezê yek. Çik o? Petrol hu ki ret ret vezê berê. Daha ucuz bijêrê yek. Tenê Îran aslında ki qayt siker, tenê jê dewleta Tirkîya wo aslında Îran. Yanî nîwazeno ki bivoro ho de îşte muhalefet bivo. Nîwazeno ki Kirmancî Îran uza zonê ho de qesey bikerê, ya ki îşte özerklîyena ho bijêrê destê ho. Nasıl oterek, na ke hetê Kirmancî de gureyênê, îşte sîyasetê de gureyênê, yînî vano ki hanî darde keno. Zaf tên hên darde kerd, îdam keno. Nasıl oterek? Tenê hên keno ke bitersê. Yanî tu ke aslında şîya ju eylem kerd, ya ki fikrê ho tu ca de ret ret qesey kerd. Hanî însan tenê gêno tersane ama tabî Kirmancê ma oncek hanî a merdene zaten gureta verê çiminê ho yanî. Vanê ma bikisêk ma na ra ra hanî peyser nîmaneme. Zaf tenê ma hanî mirenê ama oncek Îran de Kirmancê ma erzenê ra ho ver tabî. Yanî o cezaevi zindan. Fatma hîn vake aqilê ma mi wek cinî ke por ho asak, hanî fikrê ho nîyanê zivan. Tenê ke por ho asak, yenê kenê binçim kerdene. Û jina Emîne hîn nîbîye, yanî koçe de amê binçim kerdene, fikrê ho nîyard zivan. Hata uzek nîverdene ke fikrê ho bê. Hona fikrê ho zivan nîyard, hona asayîsê xo ra êrîş kenî. Ama tabî a cinî ke uza kişte ama cinî uza nîtersay. Pêrune pîya namlîk toplu por ho kar ra. Yanî o ters îne vake bitersnîme cino, por ho ramekerî ama tenêna jêde milet. No vila dîna bî, milet îşte dîna de por ho cino birnene, hanî eylemê girs bî sota nêk yanî. Tabî, tabî. Yanî hen vanê ya hanî çîyê ke tu kerd, verê to de çîyê pek yeno. Yîne waşt ke bitersnê, şar tersê ho sikit. Destê dîn hede mendî îşte, îşte cinî camordin pîya kuçe de vake cinî cuwîye azadîye. Camordî ke meylîyê cinîyan. Destê yîne de teqîya ke, çîyo ke hîn vake, tu raşt vana. Yanî hanî o uza de nîqedîya. O uza tekoşîna şar pîl bîye. Îyê dînî vînd kerd, nika Şerîfe Muhammede dardekerdene reyde rê birî bî, a cinîya kurd a. A dardekerde de amê batalkerdene vurnên, 30 serr ceza birnê. Yanî tenê haqa cinîyan seveknena. O semed ra amê binçim kerdene, 34 serr o zindan de ya ve hucreya tek kesîye der a yanî. Keş de têkilîya o çin a, weke o çin o. O zaman tu ke nîya nîyada, ma ci ra vame ke aslında î ma ra tersenê. Çünkü düşün tu teyna binê oda der a. Ama onca ki nîzon ke tu rê se bikerî yanî. Hên ke tersenê aslında Kirmancunê ma ra. Ya zaman. Tabî, tabî. Tu ke tu kot de nîyada to rê belî yo. Tu ke ho bitersnê, her kes tu ser o bandor kenî. Tu ke ho nîtersê, her kesî î gam peyser erzenî. Vanê ya tu pisinge ke kerde kose, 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 pisinge ke êrişê tu kerde, îndî tu tersena pisinge ra. Ama tu pisinge ke berde, pisinge to ra tersena. Na kêna yanî. Tu ke est ra ho ver, dîna tu çerexnena. Tabî, sayîya îne de îşte dîna Kirmancu daha jêde qesey kena. Cinî daha jêde amey qesey kerdane. YPJ îşte daha bî muhîm mesela. Ab nî pêro sayîya îne ra bî, nî tersay dîye na amey mi na rozuk. Ya. Ya, ho raşt ke hêno. Ama dinya de ho raşt ke wekî ma vîneme. Yanî di gam estê. Ju hete ra sankî wazenê ke aşitî wek biyarê, ju hete ra wazenê ke na şer, alozî, alozî jêde şoro, jêde şoro, jêde şoro. Her roz de ma nê çelişkî vîneme. Yanî nu, nê ma besekeme vame ke şa ve sipîye ro. Yanî nu ora ra vek, yanî yin ki yang vanê ya, ora ra vek bî. nika kî esto, na ra dime kî esto. Yanî dinya de, dinya bîya nîbîya, heto dero ju sewata roştî ya, sewata sipî yo, dero ju sewata şa o, gehane şa beno girs, tabî şa rind nîyo, yanî şa pêro rengo, pêro kulturo keno vînd wertê ho de. Sipe daha wek o ama tanî ma ney Îran de kî vîneme, ney tabî wek de kî vîneme ama îktîdar aygıtı her zaman destê kam der ê, destê dewletu der ê. Destê de, her zaman nê, nika destê dewletu der ê, na waxt de. Na waxt de destê dewletu der ê. Destê dewletu de çi esto, uyo ke mesela hetê sipey de sonê, nîwazenê. Çunkî î zonenê ke uyo hetê sipe çi wazeno. Îşte xozayî rê azadî wazeno, kulturê her kes rengê ho de pîl ve ey wazeno. Coka ey wazenê ke binê bandorî kerê, yanî binê destê ho bigê, binê destê ho kerê. Na semed ra kî cezaevî ma zoneme ke her ca de estê, ama en zaf kotî estê. Kam ke wazeno ke şa ho girs kero, ey de estê her zaman. O zaman ora tîbîya nika mesela ma Tirkîye de, ma Îran ser o qesey kerd, Îran îdam keno milet. Îdam keno, îdam de qir kenê însan. Hanî ters danê ney ra. Yanî mesela ma hanî Sûrîya de ma dî senê cezaevî bîye, değil mi? Yanî Esad cezaevî, Esad çiqaş wek bîyo. Bin de bîyo, binê hard de falan. Xeylek o wekî ho îktîdarê wazeno ke sağlam wek kero, milet bitersno. Aynı şekilde ma Îran de kî vîneme, Îran de kî milet îdam keno honak, Kirmancik îdam keno. Ma Tirkîye de kî vîneme ney, değil mi? Mesela Tirkîye de cezaevî de nika çi esto? Ma belkî de çor asm ya da wek menme cezaevî de. Cezaevî de ho raşt ke Tirkîye de kî cezaevî xeylay giran o. Yanî ma nika besekeme vame ke Tirkîye aslında wazena ke neredeyse kam ke vano az hetê to ra nîne, erzeno binê, erzeno hanî zindanu der o. Vano biyane zindanu keno, çünkü her keşî zindanu keno ra. Mesela Avrupa de nîyadana, başka caw de nîyadana, zindan talmanne diye ta caw de qapa kenê ama Tirkîye her keşî vana tenna ra kêr. Jü ki eke kêr ra, hanî vanê ya însan onuru ra gore ra nîkena îşte. Nika S tipi vana kon ra, ya kî Y tipi vana kon ra. Sanki kerd ra. Yî çik î? Îk yanî mesela uza 23 saat tu keş bes nîkena bivînê. Tek teyna manna. Ju 4 metrekare ju oda de manna. Tuvaleta tu, banya tu, mutfağa tu, her çîyê tu uza ju oda der o. Ya tecrit o, mutlak tecrit o yanî. Aslında. Sadece ju saate besekena sona tever. O ke şîya teverî kî tu bes nîkena onca tîj bivînê. Ya kî îşte asmen bivînê. Yanî aslında dewlete nîverdana ke tu muya ho de bilonê, na ke zindan der ê. Vana ke nî zaten kerde ra, her keşî nî tena kena ci. Ça? Çünkü nîwazena ke na ke zindan de jumîn de xevere jumîna bijêrê, jumîn de qesey bikerê. Moral bijêrê. Moral bijêrê. Jü teyna verdana. Ama însan ma vame yanî Tirkî vanê ya, insan sosyal bir varlıktır vanê ya. Tu ke teyna menda, tu aslında tenik psikolojî tu beno xirabin. Hetê întihar ser tu tenna jêde sona, ya kî nîwazena ke ten, çünkü teynayîn aslında însan beno nîwes. Yanî wertê çor dêsî de ra hata su dês qaytê tu kenê, tu qaytê dês. Jü kî yanî hanî dêsî kîrayî, kîrayî. 4 metrekare oda tu. Bak, 4 metrekare. Jü mesela hiç toa nîkena tu ama oncak vana ke îşte tu ewro çewt qaytê mi kerd, mi tu kon tecrit, hîrê asm, yek di asm, ma ho pîyor bes nîkena telefon bikerê. Hên hên qafika ho ra ceza dana tu. Ceza dana tu. Ya kî mesela ta benê nîweşîne bena hastane ama hevalê ma bes nîkenê linguna bêrê eve hu şêrê oda ho. Yine dest nîerzena, vana eve hu îşte, hanî bul kenê sonê oda ho. Hênî kî îşkence kena aslında. Sadece tu nîverdana ke hanî tu ka na oda yê tu ya ama çîyo bînî kî to rê, hanî dest ra tu nîerzena yanî tamamen tecrit der a, yanî îşkence der a aslında. Türkiye'de aslında îdam çin o belkî ama tu wes wes, yanî nu se tu hên qesey kerd, S tipi de tu wes wes sanki kena binê mezele aslında. Ama nîyadana nu kam rê kena, nu na ke mesela îşte cinî kisenî, domon rê çî hanî xirabin anê ser, yîne rê nîkena, kam rê kena, na ke siyaset rê, Kirmancunê daha jêde yîne rê kena. Çünkü Kirmancuna has nîkena. Ya kî hanî na nîwazena ke verê ho de yî ke demokratî, yî ke wek. Nîwazena, ha, ha. Yoksa na ke mesela katilî, cunê çi kenê, yîne, yî onca dizdê. Dizdê, yî rahat rahat teverune fetelînê ya. Ya kî cezaevî yîne tenena, yî 50 ten besekenê pîya manenê. Ama yê ma tek. Yine efik vezena, serra de rê, di sey de rê, yine vezena hemen qatil yenê, cunê bînî kisenê, miletê bîn kisenê, unca kunê zindan, unca di-hîrê serra dime vejînê. Ama yê ma, îyê ke demokratî, îyê ke hanî tu vaka owa ke sipîye de, wazen owa sipîye jêde bivo, hetê haştîye der, hetê demokrasîye der, yî binê zilim zordarîye de. Çünkü hetê bîn, hetê dîne der, yanî ça mesela nika Fatma vake hanî, yê ke aştîye wazenê, yanî yê ke cinî rê zulm kenê, wek kenê, ho raşt ke sonê, îne verdene ra. Çünkü î îsê dîne rê yenê, yanî tersayîs îne ra tenena wek keno, milet terseno, yanî î ke amey meydan, milet tenena terseno, yanî hemîk nê açık açık wek kenê, yanî vanê ke ma îne verdeme ra. Hanî yene verdayîs ra ya haz roz xever dek bî, mesela ju mordemek çor ten kiştîv, amey verdayîv ra, hîrê ten kiştîv, verdayîv ra, onca na çor ten, çorî kiştîv, xona genc bî, yanî kokimik nîbî yanî. Çayê vanê ke hanî ma sima tersneme, ama nika xo rê ju strane goş dîme, na strane, strana Silo Qizî bîye, ora tepîya onca yeme pêser. Strana ho goş dîme. Ya dave o daye wewro koyê yerî sero lemine mizi dono. Ax de dayê lemine no dumano, dumanê çê sarê pîyê min o. Wewro dave o vêsaye ve, sixî qewxa wa danê pêro, vengê tufangê xorî yeno lemine. Ax de dayê, dayê kilê ma lemine, zê kelê germî girîno. Ya da be perseno birayê mi, lemê verde dara teke. Bi kome medemê mi va meso, da bego vêsayê de cite meke. Balû persena, verende ra dismeno kano, ci ra nêbena riza ome. Ya Silo Qiz, ho raşt ke vengê Silo Qiz zaf wes bî. Ma ora ra vek, yanî na dengbêj, dengbêj vame ney ra. Dengbêj her ca de esto. Dengbêj gerçekten de ma Şakîre de kî hesnene, vengê aynı veng. Silo Qiz kam bî, tenê ey sero qesey bikerîne. Silo Qiz Dersim 38 de wes, 38 de wes vejîya. Ça wes vejîya, ey pîyê dey ona ke o qijkek bî, ci rê keman salix day. Waxtê u wek de amey, eskerî vato neyse, nu ke yanî keman cineno, bimano. Silo Qiz hata 104 serra hu dinya de mend, hu doğa hu canî verdê, ama vengê dey hona hata nika, ma hata na roze vengê dey hesneme. Çünkü o derdê, a dezê, a rozuna ard zon her zaman. Yanî her zaman o Dersim sero qesey kerd, adirê a dezê a roze ard hata nika ma hona adirê dey, dezê dey, ni stranu de ho raşt ke vineme. Silo Qiz ho raşt ke qîmetlî bî seweta ma. Ya 38 ra nika aslında hani belkî vengê u ça ma rê zaf wes yeno. Çünkü derdunê ma tu vake ya hani, derdu sero qesey keno diye. 38 sero hep kilam vate ya. Moa mi kî mesela qesey kerdêne, pîyê mi, îşte pîrikûnê ma belkî yê sima kî qesey kerdêne, sima nat dota hesno. 38 de zaf çîyo giran miletê ma hani vêrna ra. Însan ke Silo Qiz gos do, îsu sono a rozu. Ya tenê şarê vata, hemik waxtê ma ra zê çandê ma kilam vate. Kilamê ma waxto ke ma gênê ma de esto û kilam goreyê îne vano. O waxt ma însan tenena rehet goşdarî keno. Tenê şarê nî, hemen waxtê van lê, ge, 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 ge ma esnê, însan sono î rozo. Yavru, moa mi sipera Silo Qiz ma gostene bi moa mi ra, moa mi va ke jê moa mi kilama ho vano. Hanî tu în vana, o ama aqilê mi, qesê moa mi ama aqilê mi. He, îşte o şarê gostam ama jê şarê nî. Dilê ma beno ret, ma tena beme, sa beme, waxto ke ma goşta, qalê merdene keno, qalê wek keno ama çandê ma, muzîkê ma, Sen çê hu tede vîneno aslında, vanê ya, domonêna tu çê tu ya, vanê ya, însan sankî sono çê hu peyser. Vengê dey ra pîya. Ya Silo Qiz de ma pêro nî hesneme, tabî no stran, na dengbêj de, wekî dengbêj de ma dîrokê Kurmancik vîneme, yanî ma zoneme ke Kurmanc belkî kitavê o çinê bîyo, hanî belkî ju kitav yazmış nêkerdo. Ama kitavê Kirmancu, stranê Kirmancu na dengbêje. Mesela ma na strane de ser wek de qesey kerdî. Yanî ju mordemek amo kiştane, vano ser strane de, yanî vano tu meşîyêne, o wek mekerdêne, di ten pîya ame kiştane uska, vano u kî tu sera nîbî, tu vera kî nîbî. Yanî sima aynî roza ame kiştane. Yanî no, hanî efsane, destan estê ya, jê ve dîne î stran virajînê, ma zaten tarîhê ho, dîroka ho, Kirmanc na weku de misenê. Çik amo sera îne aslında îyî ardê zivan. Yanî wek nîyo, hîn çîyo ke nîbîyo nîyo. Çîyo ke bîyo o ardo zivan, o waxt ma rê wes yeno ez van. Tabî, tu gostena ey vano îşte, tu kose de meşîyêne, tu çay şîya, ondan sonra, yanî tek tek vano, hanî nika moa tu nîya bena, wek tek tek ey sero qesey keno. O zaman ma vîneme ke, mesela, hanî stranê dey bîn ke ma gosteyk, unca uska de dîrok vîneme. Yanî uska o zaman ke çi bîyo, stranê dîne de o esto. Ma Şakîre de nêvîneme. Yanî no dîroka Kurmancî de xeylayê ca huyo muhîm esto. Muhîm esto. Ma ney xo raşt ke besekeme vame. Ya tabî, hete ra sanat çik o, sanat xo rê dezunê ma, derdunê ma, umudunê ma, dîrokê ma her zaman ano zivan. Ama ano zivan, tenena wekê hu, vengê hu îne de rindek vîneme. Ya, nika qalê Silê Qiz keme, tenê Silê Qiz nî, yanî hunerê ma aslında, waxto ke zonê ma bî vînd, hunerê ma kî beno vînd. Gerê wayîrê zonê xo bivejîme ke nîk vînd mevê. Kes nîno zê na kilame bes nîkeno zonê dîne ra vazo. Ma na zonê xo ra ancax na tenê kilame goşdarî keme. Gerê ma wayîrê zonê xo kî bivejîme, wayîrê kamîya xo kî bivejîme. Ona nika ma va ke ya henî îşte Kurd rozunê zaf zahmetan ra derbas benê. Îşte xo ver danê. Jû 8ê Mijdare de, yanî na roja şemîye, hefteyê verê ma, Köln de mêşo ke pîl yeno rodar vistene. Heme seranserê Ewropa de heme şar, temsîlkarê şar qesey kenê, vanê ke tewrê na mêş bîme. Na mêş zaf muhîm o. Ça na mêş zaf muhîm o, raşt ke. Nika badê vengdanê Rayver Apoyî 27 Sibate ta çi vejay werte. Îşte çeverê haştîye bîyo ra, çeverê demokrasîye bîyo ra, çeverê wa û biratîye bîyo ra. Sima va ke ya dewleta tirke hona gam nîyeste ama çever rakerdayî yo. Yanî beno ke na çever ra ma tirkuna pîya kume zere, kume zere haştîye. Nu semed ra 8ê Mijdare de Köln de vengê haştîye berz kenîme vanê. No badê çek raverdayî, çek ronayîşê PKK kî yeno rodar vistene. Nika dismenê ma kî nîyadanê ma rê. Vanê ke nîne çek nay ro, îndî wekî nîne bawerîya nêqedîyê, nêqedîyê. Çek ronay, çunkî çek paştî cena çek ra, nika nîn çinay ra paştî cinî. Gere ma bêrime têlewe ke paştî, hama unca paştîya jûn derime, ma unca xirtme, ra haştî, ra demokrasîye ra some, vajime, nu semed ra kî aslında hani vanê dost ve dismenê ma ra, ma işte kay de vînenê, ma kuçe de vînenê, nu işte ramojnayîşê ma yo, eke şarê ma tewr nîvo, şarê ma peyser bianco, dismenê ma sa benê. Nu semed ra kî işte ma çeku name ro, alaya demokrasîye berz kenîme, nu Köln de gerek ma nî ramojnîme. Ya ho raşt yeno, tabi sadece însan wek nîkeno, yanî namedê çik o, teyna divanse ra çîyê nîfetelîna, yanî haqa o teyna divanse ra 45 serre fetelîya, belkî de hani artık her zaman tabii ki wextê çekun mo. Her zaman wextê çekun nîyo. Yanî ma zoneme ke na 45 serr ora ravêk, her gam, her gam wek bî yanî gel ya da şarê ma, şarê ma poştê hareket de bî her zaman. Nika Köln de unca aynısı. Yanî ma hani Newroz de kî nêvîneme. Mesela ma wek de Amed de koma Amed şî Amed, na hefte ma dî uska unca aynı ruh, aynı coşku, aynı kelecanî ame serê zon, î halayî de, î coşku de ma pêro dî hora raşt ke. Nika Köln de kî aynısı yo, yanî Newroz de kî aynı yo, 8 Adare de kî aynı yo. Ma tikarme vanê, yanî gelê Kurd vanê ma tikarme, meydan derime, ho rê cayêk nîsome. Neyse hota kî unca ho rê meydanu de kî ho raşt ke yenê pêser. Her Ez wazena tika ra ma kî yew bi yew silayî bikeme şarê xo, vajime ke bêrê. Tabi, tabi, ma kî vajime ke Köln yürüyüşü de jumîn bivînime, yanî ho raşt ke nu nika bivînime, nîvînime, îk nîzonon. A roze ma tikarme, şarê ma Köln der o. Ma ya na bername ho rodar nîfnîme some, ya kî ma ra ju tika ma nuyî bin sonî, nîzonon, yanî ma hona o. Yanî belkî tu bes nîkena ama tabii ki yek wekê ho esto, îmkanê ho esto. Köln de yenê pêser. Ma Amed de ho raşt ke ma qaytê Amed de görüntü kerd. Koma Amed şî Amed. Ma qaytê görüntü kerd. Ho raşt ke zaf muhîm bî. Yanî ju kelecan bî meydan de, ju wek bî. Yanî onca hani 40 serr o însan, hani vanê ya însan ke ask bî bile hîrê asme de nîqedîno. Yanî 40 serre de aynı heyecan, aynı coşku, aynı wek ma her zaman vîneme. Yanî ma koma Amed qiz vîneme aslında. Yanî hem domona ma ey wazenî, hem pîlê ma, kokimê ma kî wazenî. Tu ke Amed de nîyada, işte ma çew belkî ca verdayê ma, onca umudê ma, ma işte Önder Apoyî rê vîn nêkerd ke, ma onca zoneme ke o Önderê ma o, ma pê dey de some. Ey ke ma, ey va ke nika demê haştî yo. Tabii ki ma nika seweta haştîye gureme, ma nîvame ke ho peyser boncime ma çek ca verdayî. Onca seweta haştîye gureme, ra ho ma tenê deyîs kerde. İşte ra çike bî, her sore bî, kowu de bî, ama nika ra tenê name şehîrî de artık siyasete ra kenê ra. Nu gerek bibîyêne zaten. Çünkü her zaman tu çewkina bes nîkena haqa ho bijêrê. Ta çi gerek qiseykerdene ra ya, nika çekîk zaf bîyê xirt. Yanî çek mesela o wexto virên de vatên, yanî ez ke çapolo torînde tu kolî ra dana mi. Ez ke demira torînde tu torjen ra dana mi ro. O beno jêde sono. Ama ez ke ra qeseykerdiş xirt kerd, tu kî neçara ke ra qeseykerdiş ra mi rê qesey bikerê. O Gandhi, ra Gandhi, mesela Gandhi çutur ra kerde ra, bê çeku, bê hêzdarîye kerde ra. Rayver Apo kî aslında 1993 ra dime na ra waştene ke akerê. Ma kî hazir nîbîme, hetê kurdanî ke xo hadire nîkerdîbî. Ana ra ez waz, badê kewtişê Gaza, badê kewtişê Arnavut, Ukrayna. Ukrayna, ya. Badê Ukrayna, heme her kes fam kerd ke îndî wextê çekinî, wextê qeseykerdiş gerê ma zewna çi. Çünkü ma bîme milyonan. Tabii. O kî ho raşt yeno yanî. Jû kî yanî artık her vê dîna qesey kenê ya, tu sata bîne vake. Yanî ma ke nika aştîye sero mewrîme, aslında binê lingu de tacek some. Ya. Çünkü her vê dîna vejîno, no Avrupa kuna ortê ney. İşte Amerika kuna ci, ya kî Rusya, hetê bîn kunê ci. O zaman hani Kirmanc se benî wertê na. Dewleta ma kî çin a ke jû wayîr ma vejîyo. Ama sadece sota ma nî, sota Türkiye kî tu nîyada. Türkiye kî esta binê lingu de sona. Çünkü ca Türkiye de kî tu nîyada, ca hu zaf ca rindek. Tabii, tabii. Herb ke bikerê, zerrê Türkiye de kî beno. Coka Türkiye kî wazena ke, yanî Erdoğan kî wazeno ke hu ca o xurt de bicero. Yanî coka Kirmancuna yeno. Yeno, tabii, tabii. Yoksa niye sıkıyor çimuna ma? Çimuna ma heyran nîyo. Yanî hêno ho raşt ke Erdoğanî kî wazeno ke, yanî Türkiye kî wazena ke, yanî mecbur aslında heterek. Ya Erdoğan wazeno, ez wazvan yanî qeso tu çekera birna. Erdoğan wazeno, nîzona ma dewleta Tirke wazena. Yanî, ya wazena nîzoneme de ama muhtacê belkî de. Hetera, yanî wazena nîwazena nîzoneme ama hetera Kirmancuna muhtacê. Yanî tabii Kirmancik Köln de kî yenê pêser, ma zoneme ke, vamîne ke ma tikarme vîndî bîme. Yanî çiqaş ke ameyme sürgün, çiqaş ke cao deys kerd ma, çiqaş ke welata ho verna ra, ama ma eştme tikarme, ma çi wazeme belî yo, wastê îşte ma kî naye, mesela Amed de kî ma konser de dî, Newroz de kî vîneme, her zaman, yanî, hani 40 serra her divançe ra Gane şîyêne Newroz, Cizre Newrozu falan belkî yeno ra aqlê sima, divançe ra gane şîyêne, gane çözüm süreci tenena wek bîyêne daha gilo wes ra şîyêne. Ama her zaman Kirmanc, yanî nu sadece 40 serra nîya, tabii Kirmanc u toprağı de Mezopotamya de çond serro estê. Harda ho suru de. Ya, hata nika vîndî bîyê, na ra demek artık yanî vanê umut mekerê, hani vîndî be ma eştme. Xo rê na ra dime zonê xo ra, kimlîya xo ra wazeme ke eve u hura kerime. Ma nika sarê xo berz keme. Sarê xo berz keme, ya. Ma Köln de unca vîneme ke ho raşt ke î sarê xo berz yenê pêser. Unca zamana ma na hefte qedîya. Haq rajî vo yê ke ma gos danê, ma vame ke heftena unca jumîn bivînime, bimane weşîye de na saate de. Bimane weşîye de. Bimane weşîye de, ya. Zonanê ho ra.